Jadi, ibu-ibu mudo manjago anak pagi, kabanyakan, Bu, di ma se ambo pai tu, ah. Jago lai, Nak. Talaik ang sakolah beko. Uang sakolah sakian dibayia. Iya kan? Tu kapatang lah bali lo baju saragam. Ah, coba ubah ini lagi, Nak. Engkau bangun, sama kita salat subuh berjamaah ke masjid, ke musala. Nan dakek dari rumah awak lah. Kalau anak dibangunkan untuk salat subuh, ya kan? Manuruik logika, lai mungkin nyo talaik sekolah? Indak, Pak. Ha, jadi ibu-ibu nan biaso manjago anak talaik sekolah tu ubah lai. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, itu. Jan talaik sekolah tu dipikia lo. Jagoan se anak dek subuah, taraja dinyo, disiplinnyo salat subuah bajamaah jo awak, pasti indak talaik sekolah.